Ave lau taavale mai Ulepia. Maua loa e le leoleo ma ua molia. Le se laisene a kama ai o ke le kea. Yeah, aua sa o lele, sa o lele i luga le ea. Lana mo E mai musina kama vatu. E pa mai la kama king. Oso, se ki a le mea a. Se oso, se ki a le mea a. Wa, o e loa aku le langi, se leai, o e loa aku sakangi. Se ki a ngai o'u a paau, o ke lele i Samoa ma o koe sau. Lele i luga lele faakafakafa, lele i lalo maua le vae o se mala. Le afaina o le eva ki makama, eva mai a eva aku o le aumaua. Wa fiu matua o lo'u toalua e fakonu a'u. Fai mai le kele o kala ma le ova o le gasu. Ai inuinu pe la'u fagu o kele kea. Yeah, aua sa o lele, sa o lele i luga o le ea. Ua leva na o overstay i kokogo New Zealand. Sole man. E tusa lea ua savali tausaga e 5. Le malo o New Zealand o kele kea. Yeah, aua sa o lele, sa o lele i luga o le ea. Mai, mai, mai. Ai ki e mai di malane. Mai mai New Zealand love dog. Right here. Yo. E na, o le pese na mai lau pese na pei ona e faafofoga atu ai, ia mai le pese na pei ona ou fai atu e pei ona i ai le tatou story na lea na vaavaai atu ai nei i le tatou ina i le tatou news i nei nei aso ia pei ona vaavaai atu ai ia i tamaiti ngā i na le aoga na Southern Cross ia na sa ui talofa e o le a le pese ua sau na sa faapea sa molia la le sa vaavaai atu sa pue le latou ata ma tuu i luga o le tatou Facebook foi po o le YouTube ia na sa toatolu tamaiti ia na sa pue ai ma ma ula foi le latou marijuana faaaoga ai foi le i le le a foi le apa apa pia na le Mountain Dew ia na na vaavaai atu i ai ia na la ua e pei o le tulaga lena na ua ta atu ai le pese na ia e pei o se pese foi lele ia e toe faamanatu atu ai le tatou nuu na sa o lele ia na faapea foi o tatou tamaiti le aoga ai o latou foi lele ia e o le aoga ia na e vaavaai atu na e o latou ona e lele le aoga a ia pei ona i ai foi le tulaga lea faapea i isi atunuu lea faapea e tau o le a le tulaga e taumafai foi lele ina ia ia faataga le marijuana ia afai la e faataga i lona uiga la le tulaga lena e tatou te iloa ai ko le marijuana a ke vaai atu la le tulaga nei ia na atu tatou i le aoga ia e matua lele a tatou a lele faasolo atoa tatou i le marijuana a e ua tulai mai taimi toe tasi minute ta le itula e 7 toe faatalofa atu pe afai e mafuta mafuta mai i le tatou drive time show manatua ua leva ona alu atu le tatou drive time show i luga o le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talaave i luga o le upega tafailagi na o le www.yourbaytvradionews.com ia faapena foi ma luga o le tatou Simple Radio app ia faapena foi ma luga o le tatou YouTube channel faapena foi ma le taga o le tatou Facebook Live a lea ua auina atu ai le taimi nei momoli atu ai faatalofa atu le susuga ia Paulu Safo'i Tamiliano na o lo o mafuta mai luga o le tatou Facebook Live faafetai lava le mafuta mai. Kele kea, yeah, aua sa o lele, sa o lele i luga o le ea. I faatalofa atu le susuga ia Tiumalu Matua mai fea Fetu le mafuta mai hello ia ma le susuga ia Polu Saufo'i Tamiliano talofa uso malo le galue faafetai lava Polu Saufo'i Tamiliano mafuta mai ia na o lo mafuta mai faafetai lava ia ua na ta atu tatou pese lea ia atonu foi e i ai se taimi e aumai ai sau faasoa i le tatou polokalame lenei o le tatou Drive Time Show ia tusa foi ma le tulaga na sa i ai le tatou Mai Ulepia. Pei ona sa i ai ia tamaiti na e toatolu ia na sa vaaia foi ia Ia le tulaga lena sa i ai latou, ia ona o le faaaogaina lea o le marijuana i totonu o aoga, ia la lava e ofu lava latou ofu aoga. Ia le mea lena sa vaavaai atu i ai. Ia, e le gata la ina ofu latou ofu aoga, ae na foi sa fai lava i luga lava o le tatou le aoga, le aoga na Southern Cross. Lena toatele, ia tausia ai le Samoa, ah, tausia ai le tamaiti Samoa na sa fai na tulaga. A lo o suesue nei tamaiti na e toatolu. Ia na ta na tele na puni mai latou foliga. Ia a talitonu ia na lo ua iloa nei latou. Ia a ma ua iloa foi latou i latou foliga ma latou leo. Ah, taimi nei. O le tale o le mafuta mai. Loko ka aku le tatou pese lea, e se vai foi le tatou news na pe ona e faafofoga mai ai. E se ka aku e ka mai se tatou pese manaia lava lea, e mai le suga lea ia. Tasi o tatou pese fou mai le suga ia. Pauga talu ma le pule. Ta atu ma le suga ia Paulu Safo'i. Pena foi tamaitai ia Serafina Nansen Nono. Ia ma Tiu Malu Matua mai Fea Fetu. Na o lo o mafuta mai latou i luga o le tatou Facebook Live. Ia pena foi latou le i ai ia. O ai le isi vaega lea so la ka mai latou. Ia mai lakou o mai, o mai se i ka aku le pese manaia lava lea ma outou. Ah, so la e ka aku le pese manaia lava lea o se pese e tatau ona matua tā atu. Ia a lea ke vaai aku ia fea, fea o ia se ko la koe faa fresh mai le tatou ina ia iloa lelei mai outou ia ona manaia la ia lea. Ah, le gata se vaega lea o mafuta mai luga o le tatou Facebook Live. Ia afai ona e te mafuta mai luga o le tatou Simple Radio app. Ia afai ona e te fia vaavaai mai ma e silasila mai, e le ua live atu i luga o le tatou YouTube channel, faapena foi ma luga o le tatou Facebook Live. Ah, lea la ua mafuta mai isi vaega lea. E i ai Serafina Nansen. Oh, talofa Mr. KP. Thanks for invite. Talofa Serafina. Na. Pena foi Paulu ta Saufoi Tamiliano. Ia, na pena foi ma ia ma Paulu Lafataila ma uso. O i ngai Amerika Samoa uso. Ia, i ngai pavai, pavai ai. Ia na, o i nā le mafuta mai le suga le ia Paulu. Saufoi Tamiliano na mafuta mai nā i pavai ai, pavai ai, pavai ai nā i American Samoa. Pavai ai, ia na o whasaa mai, pavai ai. Serafina Nansen Ono, pena foi tai taito, ia ma Paulu Saufoi Tamiliano, Faafetai lava le mafuta mai. E la ma Tiumalu na lo mafuta mai. Faafetai lava le mafuta mai Tiumalu. Ne pe ona vaavaai atu i ai. Ah, lea so la koe mai e Tiumalu. Tiumalu mai Fefetu, ia pena foi tamaitai o Esther Asi. Na lo mafuta mai i na i Napier. Tai lava le mafuta. Pese le la ka moto. E la ngata le latou uma na lo mafuta mai lunga o le tatou Facebook Live, le lunga o le tatou Simple Radio app. Pena foi ma lunga o le tatou website. Pena foi ma lunga o le tatou YouTube channel. Pese la! Faasolosolo e mafaufauga ma fai le kuka o le afiafi. Ia, tago atu i le lima o kono manava mai galuega a oulua, o Teti ma Mami. O manava mai ia, a lala inuinu a Teti. Ali, se mea la inuinu ai fua, ka maru fesoasoani i le faiga o le kuka a lou matua. Oi, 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 sao le KP. O le mea lena e taumafai tatou tama. Inu pea oe, inu, inu pea tatou. Ia, ae fai ma alu fesoasoani, ma vaai le saka. Nga la oso ai lolo ia e vai o le saka, nga la mu lava le alaisa. Nga e nofonofo a tatou ae le se inu ma vaai luga lona amu. Na. Le susuga e pauga taaloga le pule, ia ake vaai atu lea i le mea lea tau osooso mai i lou lako aveese atu. Faasolosolo e mafaufauga. Outou lea o Mata Selesitina Teupuola, ia pena foi ma Serafina, ia ma Teuila Tiumalu, ia ma Paulo, ia pena foi ma le maitau Esther Asi. faamalie na o le susuga na ia Pauga Tailoga le Pule ma lana pese fou na faatoa sau nei tua e pei ona e faafofoga mai ai. Ia, le pese na fai mai e mai e pei lava o le fao, a e manatua le fao foi lele e kuikui loa. E se'i mai lava le fao latou ia, ia ua i ai le mea na e loga ai. A pe na uma lava mea o le mafutaga foi lele a le tama ma le teine faapena foi le ulugalii. A, ia pe se'i mai lava, ia a pe ua loga lava, a ua i ai lava loga, a ua i ai le mea na ua afaina ai lena, pe pei lava o le fao e tui atu i le pou, ia ona se'i mai lea o le fao, ia vaai atu ua matua leaga. A pena foi la, o le tuiga o lau ua faaliliuina i ai o lena tulaga, e kai pei foi lea o se mafutaga foi lele ua i la, a ua fai foi se isi agasala a le tinā, ia pe i ai foi se agasala a le tamā, ia pe i ai foi se agasala a le teine, ia po o le tama foi, ia mafua ai la na i ai le ituaiga na, ia e se'i mai lava, ia e ui lava ina toe faalelei ma toe teuteu, ia a ua i ai lava le ila na i ai, a ua maila mai ua mataga ia, a tusa e alu atu le fale foi lele la sa tuitui uma luga o le fale foi lele le tautau ai mea o po o a lava mea o ata, a mea nga le tele lava ina tele lava na fai atu nai palagi aua le aua ne i tuituia luga leaga e tele na leaga ai, aemaise lava le vaega lea e ona fale, a a le o atu foi a tatou ia o atu a tuitui ai tatou fao, tuitui ai tatou fao i ina ia ma tautau ai tatou ata. O le tulaga la lena, ia e feita tele ai, a taimi la lea ua ese ai outou ma le fale, ia e toe alu uma ai le tupe a le bond o outou, aemaise lava tatou lea e nofo i nei atunuu i fafo, ia foi e Samoa aua e pule lava oe i lou oe fale, a ia ae se'i mai la mea o fao la na e tase'i mai, ua leaga uma. Pe na uma lava le mafutaga a se ulugalii, ia po o se tama foi pa se teine, ia e toe uma mai le mea na, ia a ua vaai atu ua leaga lava. O le mea e tatau ona fai, aua lava ne i toe i ai se isi mea, toe aveane se mea e toe kava atoa ai le mea lena, a. Toe aveane se mea e toe faafou mai, a. O le uiga o lena tala, e tatau ona matua fai faalelei. Matua fai faalelei, aveane se, sue mai se mea e matua lipea. Io, leai se isi e lipea na mea. A like pi, leai se isi a. Leai se isi na o le susuga lea Aniseko. Na Aniseko lava na te lipea. Faatalofa atu le susuga ia Aniseto Sao i Malo Falemoe, le mafuta mai, faatalofa. Tasi foi o alo pese lauiloa o le tatou atunuu, le susuga ia Aniseto. E isi taimi o tatou losi le e pe a avanoa mai le susuga ia Aniseto e fai se tatou night line, po o le vaiaso fou. Aniseto, matua le mate friends ma le susuga ia Aniseto. Ia, o lea la a taumafai e fai atu i ai se tatou kolosi atu i ai. Ia, e fai se tatou night line foi lele. Ia, talatalanoa ai foi lana taleni lea o le musika. Faatalofa atu ia Fina Walese Fialele, faapena foi Susana Fiamau Amua Viliamu, ia ma Charlie Robertson. Ka koe vaai atu lea lau kama o Charlie. Faapena foi ma Logan Verita Lalovaea, ia ma Mulivai Mareko Falesoo. Faafetai lava Filipo Luesati, ia tasi foi o pese lauloa le tatou nuu i mea tau pese faaleagaga. Ia Mali Pulega, ia ma le tamaitai o Esther Asina, o lo o mafuta mai, faafetai lava, faafetai lava mafuta mai. Ia, la e pei o le tulaga la e i ai le tatou pese na faatoa uma atu nei, lea taumafai e faamatala atu. Ia ma faaataata atu i le vaega lea e i ai Esther Asi, o latou ia ua seasea toe lelei le faa-Samoa, a ua pei ua na o le Igilisi lava la ua alu ai latou, pena foi le susuga ia Charlie, ia o latou na ua faaletonu tele le latou faa-Samoa. La e faamatala atu i ai le uiga o le mea na o le fao foi lele sa tutui i le pou, ia ae toe se'i mai, ia ua okaoka ai se pu na ua i ai. Ia, e mafua mai, ia ona ua agasala le tamaloa pe agasala le tinā, ia, pau lava le mea e faamagalo uma ai na mea uma, ia pe afai e tuu moni Iesu, moni Iesu i lou loto ma lou fatu ma lou agaga. Talofa atu foi ia Maluasco Jet Falemoe le mafuta mai matua ava le galo e toe le tatou mana o le upu na i le aso a taeao i le 12 i se paia le itula se taimi o le aoauli. Na ala faatasi mai foi sui o le tatou Maluasco Jet Falemoe tusa foi ma le tatou polokalame na o le mana o le upu. E aoga lava lena polokalame i le tamaitai lea o Esther Asi, e pena foi le vaega uma lava lea e i ai ia Serafina Nancy Nonu, ia a latou uma lava na e aoga i ai, a faapena foi ma Mata Silisitina, ia Teuila Tiumalu, Polu, ia o vaega uma lava na e aoga i ai, e aoga uma lava i ai le upu le mana, ia po o le ia ma oe foi, ma oe foi e aoga i ai, ia ma lou aunty, e aoga foi ia oe ma lou aunty. Ia, na e aoga uma ia tatou, e leai se isi e le aoga ai, e aoga uma le puna a le Atua. Le mana, manatua le mana o le upu, i le aso a taeao i le ta o le 12 ma ai. Faatalofa foi tamaitai o Molo Matafeo na lo mafuta mai nai kalase keke. Tai lava Molo le mafuta mai. Ana sa ia malo lava Molo pena foi ia mai lei and siale on sai umi whakasi ia Molo lima ma lei ali kipi. Tanga koe kalase keke la ko no whakakau ngu le vaa. A sa whai lei whakasi mea la ua le vaalele. A sa o, pia rua mai whaatasi lava le au kalase keke la ko ia. E ai ma lei and siale on sai pena foi ma Molo Matafeo. Pena foi le tamaitai ia pa o apa ula tuiga mala am teo. Faatalofa atu tatou polokalame nei afiafi, faafetai lava. Ia ma siufogo le tala taeao fou, faafetai lava siufogo le taeao fou le mafuta mai, faafetai lava. A o le taimi nei, ia so la koe kasa tau pese. Ia e pana, e ise kaimi o le vaiaso lea, o kolosi aku lau kama ani se to fale boy. Ise fai se matou night line. Ia maua lava se taimi fai se matou night line ma le susuga. Tasi foi le o alo pese o le tatou atunuu. Kalakalanoa ai foi i le musika. Manaia o lana musika. Taimi nei, leaga lea mafuta mai le susuga ia Aniseto, o sala koe ka aku sana pese la, pese le ese lou fiafia ai. Ai sina pese le susuga ia Aniseto lea na tele ina fiafia tele latou ia e faafofoga ia ma taimi lea a o e lau kama ngai ngai a Lio Ale. Lau uo lelei ia lau kama o Lio Ale. E la ma si ona aiga, o le fiafia ia i pese a le susuga lea ia Aniseto Falemoe. Ia ae ou tilotilo atu ou tilotilo atu la e la e la e usu mai lako pese na a. E na ou tilotilo atu lea i ai, ia ou vaai atu, sole pei e le fetaui la pese ia laua a. Ou vaai atu i ai, ia ae o le pese, e le fetaui ia laua la pese. Matua le ulugalii, e se fealofani. Fealofani o le ulugalii o Lio Ale ma si ona toalua. A ke vaai atu la kau fai usu mai uma laua le pese lea, le pese la ta atu. Matua le pese, ia e i ai lava pese e fetaui ia ma ulugalii, e foi pese e le fetaui. A ka vaai atu la e kofu ma kau fai usu mai usu, la alu la taavale. Alu la taavale kau fai usu mai le pese la ua fai atu la i ai. La ma lua usu ai na pese, e le fetaui na pese ia olua. Matua le pese lea, ia, o le mafutaga foi lea la tetea. La la fai mai le isi la alu. Mo leva ona fia alu, e faigata fai mai sana tala. O le ulugalii lea, o ka se fealofani. A lea kau fai usu mai uma laua le pese. E te iloa la pe o la e, pe o la e tofu lava laua ma le lagona na. A, pe i ke le iloa i ai. A, tele mai susuga ia Aniseto Falemoe, tasi foi o pese na hit. Tele o tausaga, a. Ai na tali i langi, alo i le faiva, ou te nofo ma tapuai. Le lalolagi, le matalagi, ia i o upu matagi, a o le faiva, tonu i lalo, asiasi. Ke le mana'o te nofo pologa. O le se tasi ua alofa i ai. Aua le fefe mai sou manatu, ua e fui tua mai au. Tatuuina atu ai e alu. Le taunuuga o ou manaoga. Pule pea o lau salatoa. Faiga nei mafatia, i se ua fai o e matia, o le loto faitalia. Ena, se faamalie na susuga na ia Aniceto Falemoe, ia le mafuta mai le susuga ia Aniceto Sao i Malo Falemoe. E ma le pese na, ia, ua ala foi ona tā atu le pese na, ia fetaui lava le mafuta mai o le susuga le pese lauloa le tatou atunuu, le susuga Aniceto. Ia, ae ua manatua ai loa le si ulugalii na, na, le ulugalii lea o friends lelei ia. Ia ua tilotilo atu, sole ka fai. Manatua le ulugalii lea, ese ma le fealofani, ia manatua e. Tatou te le iloa e tatou ia po o a ni mea o tutupu i totonu o le fale, a, na o fafo lava ia la e faaali mai ai le fealofani latou. A. Ou te vaai atu la o ka mai le pese lea tau fai fiafia laua, tau fai usu ma laua. Aemaise lava le fuaiupu lea. A, aua te fefe tau mai sou manatu. Mai aua te fefe tau mai sou manatu. O le uiga o le tulaga lea i ai, o le uiga pei o la e fefe le isi e ka'o mai se manatu o le isi. O la foi e fefe le isi e ka'o mai se manatu. A, ua leva ona ta'u. Ua leva ona tau na ta'u. Ia, ou te iloa ua, ou te iloa le ulugalii o la e fealofani sa'o a. Ia, ua ala ona fiafia lea pese. Ae ala ona fiafia latou i le pese lea. Ia, ona o le manaia o le pese. A, e relate lava i so o se tasi. A, talofa le susuga Aniceto Sao i Malo Falemoe. Sole, seki lava ngai ngau mea ia. Talofa lava, faafetai lava Aniceto le mafuta mai. Ia, malo lava le tautua foi le tatou atunuu e ala i tatou musika. Ia, e pei ona i ai vaitaimi la. Ia, na lava e oo mai lava i le taimi nei. O tamaitai na Molo Matafeo, fai mai o KP le isi gofo pologa le i ai. Ia, sa'o lei, sa'o lei oe Molo. Me lei matua pologa au lou auntie me lea i ai. Matua pologa lava le fia ai. Oi, e le o faapea o pologa lau susuga KP, ia ona o se tulaga foi lele o le fia alu ese a. Ia o le fia ai, o le fia ai lea ou te pologa ai Molo. O matua fia ai ia le mea lea i au nei Manreoa. Oi, ia na la, ia na la Molo, ia e le o se pologa foi lele. Ae kilo faapea o se mea foi lele ua fia alu ese ma lou auntie a. Leai, ia o alu la i fea, fea ou te nofo ai. O le alu ese la ma lou auntie a o fea la ou nofo ai. Ang faapea foi e lakalaka mai le fale o Molo. A lakalaka mai le fale o Molo ma heni ua ou laku ke nofo ai. Ma fai laku mea ai. A pe ngā fai ma Esther a si la ko. A lakalaka mai laku fale ua ou laku foi ke nofo ai. O ia, ui, ae su'e ma le fale o KP e nofo ai. Su'e ma le mea o e nofo ai po nei a. Ei, o le unga lau kala o le nofo pologa. Leaga o le pologa foi, ia si ka maika'i la o Esther a si. Ia, ia, e sa'o. Ia, kikilo koe i luga o le kaamu. O aka le isi taimi e vaai atu la e kagi. La e kagi le pologa. Kagi ia o ma loimaka latou ia o. Ua maligi lava loimaka. O ia, o ai Samoa ua tagi ai le tamaitai. Ia le ia amio a le alii la. Amio a lona toalua la e kagi ai. E le faapea o se fia alu ese. O amio o le tamaloa. Oi, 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 fe, fe, fe ia Esther. Fe, fe pe a maua o Esther. Fe, fe kikiga o Esther. E a Molo, e a Molo. E a Molo, e a Molo. O Molo le, e ke vaai atu le pologa foi ia le foi ia le, i le faigaluega. O le faigaluega le pologa ai. Aemaise lava le taimi lea e faigaluega ai. Ia e sau la ia le kae le po, Ia sau le po ia sau le alu le ao koe alu le po. Pei o le mea la la e fagoagoa ai le keiga la o Molo. E pologa le faigaluega po. Oh, oh ia na la a. Pologa le faigaluega po a. Ia o le faigaluega po la pologa ai. Ae le faapea o pologa i se isi mea. E ala fiafia lava i lana i lana i lana i lana talk. Lana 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 taifau. Fai fai lana taifau. E ki pei e koe alu ese uma ia. Koe alu ese uma o ngalagonga ngā pologa. Ia vaai lana taifau. Oh ia, oh ia, oh ia sao a. Ao estasia ia e alt mele. Tangi a eskengi. O lo fai o la kalaka ku o ke la ku. O ke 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 o lo fa ku ala kangi si po nganga o ia. O fia la ku mai fusi ia la mamao le mele. Le mo fo mai ai. O fa ku ki kino ko e kangi me o kangi ko fai ma o la ko ia. O ka ma fa ka nisia ala ke le ro me na kangi. O kangi ai lunga le kamu. Ia la kangi me ia ia i lunga le moenga. O mea ku o se su uma le moenga. O mea ku le ui talo fai. Talo fai ia ia aua le alu e. Alu ia ia fai ana ia fainga. O ia o ia o ia talo fai. Pese la mai sunga ya king ai. Ia tasi la pese mana ia lava e upu lava le alofa. Ina ua 26 minuti tae le la fetu. A fekai lava le mafuta mai, vaega uma le mafuta mai e Esther Asi. E pa o a pa ula ia ui. E apa e pa o e apa o le kepi. E kangi foi ese kengi nga le pa o. O le pa o e le kangi ia. O le o le o le pa o. O le la va ia ia le. Ki ngang karinga le pa o. Ula. Talo whawhatu mai tai o Chris Ina le whatua mafuta mai, faafetai lava Chris Ina mafuta mai, whaki aku le ki o ia Auntie Tina. Pena foi mo leo ke polonga i lou alofa i lou koolua i o alofa i ou koolua koe kiki oki le tsunami. Hoi talofa ai. Pena foi tamaitai o Esther Asinga nga pela ua uma le ata e pela ua ika mo ia o KP. La ua kangi foi. La ua kangi, la ua kangi, la ua ngailoa e sao au. O ia, ae ala le tamaitai lea o faalou atu ia Christina, tai lava Christina mafuta mai. Ae a pa o. O ia, o le pa o la kangi ia. O le pa o. Matagi. Ia, ka le manaia na pese ia ma le susuga na King A. Afai na leai sau CD o le CD na King A. Ma le CD na King A nga i le tatou pese na fai mai o le pese na fai mai o le Tago 52. Afai na e te sailia nei taimi nei po o fea i ai le pese na le Tagi 52. Na e tonu o le tatou CD na a le susuga na King A. Ia, ma le tua King A ia o lo o i nei lava i nei Niu Sila, ona alo faatau ai na lana CD na e kaua na CD e faaigoaina o viviiga o le afioaga Aleipata. Na la i ai a e manaia ia o na CD. I recommend you to buy that CD. O ka se manaia a. A le taimi nei ia le faatalofa atu se vaega le mafuta mai e gafa ia Kalai ia le faatoa mafuta mai ia pena foi mai tai leo Chris Ina saki foi le drive time latou. Aia o le ma masaki mai. Chris Ina mafuka mai na ia le le kakou foi ia kakou le kakou le drive. O le drive time KP. O le drive time. Kau. Kau mafuka mai le time. Le time. Le time drive. Le time. Time to eat. O ui vai fa ko drive time ma time to eat. A fatai lava Chris Ina mafuta mai pena futa mai tai ngafa ia Kalai na faatoa taunuu mai lava. Ia ina yo taro savali masking a. Kiki ale titi ale mawhai na taunuu mai le timu. Ia na sa sau lava susu mai ia ali kepi. Ah, ngafa. Ia solo nei ke solo ai ngai ke su. Ui solo solo whaalei aua na tua mai se langa na su tele foi na su tātou le timu. Ia whai vasinga timu whai mātou nei au ia o tara. Nofoaga o Samoa. Ah, fai mai le tamaitai o Molo Matafeo mai le pese le perfect mai le pi pili pili o ua. Please evacuate thanks. Na seki. Manaia na afai ona i sau pese na te manao lava e tā atu. Ia na amaka loa lea ona aumai tātou pese na na tā na valu nei. Ia ona uma foi lea le tātou live lea. Na fai se kako break la kiki foi le itula. O koe sau ai lea le 9. Ia agai i le 12. A, 3 itula lea o koe sau ai. Ko kai me leaga mo le fai galuega fai toatasi. So le maau le kai ai foi maau i, e fai ko kasi o au le kai ai foi. Oi maau ma KP. Le leaga mo le fai galuega toalua. Ah. Me leaga so le o ka ua fai galuega ka ua le ao. I koe mai foi koe fai aku le kako polokalame. Leaga mo le le fai o le ausange, ausange i le au fai galuega. E nisi. A fia maua se si e a fia faasalalau gafa nei o tara. A fesokai mai lea o au. Sole o le a ke ia e fai fua na tala e le fai mai a ke au ali. I o au lo lako e le mea. Ai se si fia galuega nei o tara. E le fia galuega, fia volunteer. A na tulaga nei latou e mafuta mai, aemaise lava nei o tara. Matua o tara le tatou ala leo. E le kele lava tatou itula ia e taitolu, taitolu itula le tagata. E me e le manaia foi le taifā itula e faisinga o umi tele. Manaia le taitolu, pe tailua foi. Ah, taitolu, tailua. Ia itula le tagata e kiuki atu ai. E manaia na e fai mai short and sweet. Pei la o maua le le lua mai itula, e nga amata mai le 6, le la uma le 8, ia na maua foi lea e fai se malologa. Ma mai loa la ia lea, ia alu atu loa la ia lea o le 9 agai 12. 3 itula, aua ne i galo ia te oe mafuta mai ai. Ah. Faatalofa atu ia Monica Lefao, mai le tamaitai Christina, malo le siva. Faafetai lava Christina, alofa tele atu ia Aunty Tina, pena foi le Aukuso ma le fanau i ina i Pakuranga. Molo Matafeo, fai mai le tamaitai o Gafeakalai, malo sole brother. O a ea ngā mea e faafefelea mai ai ou lima. Malo soifua, faafetai lava Gafeakalai mafuta mai. Ia, pena foi Molo, o lea faafelea lima o le kama laga e le faia se taumafataga. Ia, sao lei Molo, Molo! E aka le valu ma ma ke ai. Ma ke ai ma mai lona ia le koe fai aku le kaku pokalame le 9. Ui, o la ke ia ai fua, o se mea ai. O se mea ai le kepi. Ia la, e kau mai se kaku mea ai sole, ai sole le pea ka le valu ori. Leaga le se mako mea ai, le se mako mea le sa fai anga po. Le fai se mako mea fulu ipu. Le ia ma se mako fasi moli. Le ma se mea, le ma se mea kasi lava le mau o le mako fale. Talofa atu foi ia Cecilia Gatuga mai Esther Asi. Cecilia hello. Ia malofa le atu le ota sai pele foi mole le pese foi lele a fai lava i ai ni ua alofaga. Se i faapipii ane i se penitala se i tau faa ke ai o ka mafatiaga lo please. Pera foi le susuga ia Petelo Lia nau mafuta mai le taimi nei, Petelo Lia nau mafuta mai le taimi nei. Le susuga lea Petelo Lia, ia na tele lava ina huhu fusi ua lava le kamaloa. Matua le tagata lea ua tele na fusi ua le taimi nei mafai ona suti, ia pe ua kauloa ia ia latou taimi ua lata mai. mai. Ani kepi. Ia ua kau loa e lakou ia. Ua o lava ma soki ia lakou ia. O le a le taimi e valaau mai ai le alii, a la ua i ai le soki e alu ai. O ia ua ia e faiga KP pe talo. Latou lea ua tele lava na suti i le taimi nei. E pei o le tulaga lena ua i ai latou, la ua tele ana ready a latou. So se taimi lava e valaau mai ai le tatou Atua, e pei la ua iloa foi e latou. Ua kau loa e latou se mea, a, tau lagona e latou se mea, a le KP. Ua kau lagona e latou. Ua fai foi le fomai, ka fao lo le taimi nei, ka fao. Alo ka fao solo ma enjoy the life. Na o koe, koe kasi le masina. Koe kasi le masina le ko koe si kama pe telo lia. Wai, wai, wai. Whangai loa. Whangai loa ke pi. I lunga o le kamu. Ke ke loko la kangi e ka maloa ma. Ma kakalo. Ma kakalo ma faasanga i le uolo o le fale. Mai. Le alii e. Le alii e. Koe faapopo mai nisi kausaga se selau. E fia kausaga? Selau. Fai mai koe faapopo mai nisi kausaga se selau se i ola ai. E pe a se i kaumafai se i fai ai se tausaga se 30 a. Leai selau kausaga langa. Selau kausaga langa talosaga ai le alii. Mai au mai talosaga se 120. Uiga la pei pe fai le taumafai foi e ola pei o Noa. A, le 120 tausaga. Faafetai lava le susuga ia Seto Sao i Malo Falemoe fai uso le faalogo ma falai le elegi ma le kapisi manaia le polokalame. Faafetai lava. Ui, faafetai lava le susuga ia Seto Falemoe na alo mafuta mai. O na la e fai lana kuka manaia tele a ia okay. Le eleni a, la na fai okay a le eleni a, a le kepi. Na falai le steak. Ia la ka mea le eleni skama ia a le o le falai mamoe le fai. Au fai fai ka kepi. SRC ai le se afe. Mai ai le afe. A kangaka ia e fusi ua soo a, ua soo a le au vaega i sisi, o fusi, ua soo le vaega kia polo, fe fe, feinga le kamai ka ina. Taimi nei, o talofa atu ali ua kia len, taimi nei, talofa ka se pese, se tau vavae foi le tatou tala na, foi mai. Manatua, ia, le ua 24 minute a le itu le valu, tale valu. Ia, ia, ona, ia, o tulaga na iai, na le matua lagoga ai ke pi lea, ke pi la tulaga nei oi. Matua lagoga le fia ai sole, ua lagoga. Le ua lagoga ai o le kemi nei. O toe ua lagoga ina. Le pese le taatu, tasi le pese fau o le tunga le ia Biggie Brother. Mai ua matua i o lagona ina. Se sa o la ua lagona ina le ake pi. Ko lagona ina lava le fia ai. Ai a me le gonga e Petelo lia. Ua lagoga le fefe skama la. Ua fefe skama la Petelo lia. Ua lagoga ko kalo ama kangi la skama. Mai ko au mai nisi kausaga. Au mai nisi ia ola umi. Kalo aku si fa umi lo wala. Ko fa umi. Na uoe, na uoe mo ita. I le te suia, na uoe lau pele. Na oua lou lima i le po muamua e le mafai na galo, e le mafai na galo. Na ou vaai ia oe o foliga o le mafai o tosina o e le mafai na galo, e le mafai na galo. Oh, baby, uma o le mafutaga te faatina. E le mafai na solomuli a lou alofa. Te falomoina, te falomoina, te lagonaina e tina. Faamagalo ita, te falomoina, te falomoina, o te lagonaina tina. Faamagalo ita, oh, oh, tina. Faamagalo ita, oh. Le motu o fiafiaga sasale mai o fuga o laau matala mai mauga ua sasala naua tosina ai fafau. mafaufauga, itaneti i ou foliga, lalelei oe suna, lalelei oe suna. O taimi uma o le mafutaga tafaʻatiga, e le mafai na solomuli ae lou alofa. Te lagonaina, te lagonaina, o lou alofa suga, na o oe mo ita. Te lagonaina, te lagonaina, o lou alofa suga, na o oe mo ita. Te lagonaina, te lagonaina, o lou alofa suga, na o oe mo ita. Te lagonaina, te lagonaina, o lou alofa suga, na o oe mo ita. Oh, oh, tiga. E na, tasi na pese lo i tonu CD na suga na ia Picky Brother. Ma le suga na ia Eric Newville i la CD fou lea. Manatua afai na te fia manao se kopi o le tatou CD lea. O fesootai mai au. Ia na avatu i le $20 le CD. Ia i uma outou i ai Samantha Morris, Cecilia Tuigamala, pena foi o Hana Matautia lava i Tiga. Molo Matafeo. Ia pena foi ma le vaega mai ai ia DT Arama Aumua. Ia pena foi, ui, ui le mafuta ma le tamaitai oi Campton. Woohoo! Ia o le mea nei i Amerika, Amerika nga mafuta mai le tamaitai nga. Ia Amerika, Campton. Woohoo! They were king Campton, king oh DT Arama Aumua. Pena o tau uma lea, leo tau atu, ia e tau ona faatau tau CD, CD lea sikama leo. Picky Brother. Te ua mai faatagaga le suga ia Picky Brother o te faatau lana CD. Na o le $20. Fai mai lau oka le taimi nei. Ia fesootai mai le ia ma makaloga ready, ia kau mai ma lau address, ia avatu foi ia ma le bank account foi lele tuu mai tonu $20. Ia ma le $5 foi lele o le togi foi lele o le mea lea e lafo atu ai paso. Ma koe uma fio mea na. Ia, kai, e le kai kai ona ila lau atu tupe, ia po lau sefe tupe, ia po lau, po le a lava le mea na e tuu ai au tupe. Le kai kai ona ila. Ua alofa atu tamaitai na o TT Arama Aumua. Ma le alofa aku Aunty Lina. Mai Camden. Tai lava alofa tele atu ia Aunty Lina. Tagata i lea o le nofo alo ina i Camden ina i Amerika na mafuta mai ma le tamaitai nga o TT Arama Aumua. Mai ina i ina i California. I ina i Camden. Na o le manatua CD da. Ua faafofoga mai le pese lea ta atu. Fai mai fagogoina. Matua lagona lava i le vaega lea le fefe. Manatua le pese na te faalogologo atu i ai, o pese pe sa faatau foi lele i le tulaga lea o le mafakia foi lele sa i ai le tamā, ia ma le tinā foi, e matua tiga lava le mea. Kauga aua, aua ne toe faia na tulaga. Taimi nei, lea ua toe 17 minute ona ta lea o le itula e 8, o le laka mai le pese le tamaitai. Tamaitai Molo, ma le pese o le perfect. Ia latou taina atu mo latou uma i mafuta mai, ia ae manatua toe faamanatu atu lava le tatou social le fai Afai o lena e te mafuta mai, ia ae o lena e te sau i nei i Niu Sila. O fea ea le tatou social lea sa o lauka mai. Afai te sau i nei Aukilani, Aukilani le fai le tatou social lea. Social lea lea lau lauka mai. Lea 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 sau sau lea ua sau mai kalo fai lea mai. Teine o le oli, afai o na e te fuafua te malaga mai Aukilani i le Queen's birthday. Ia, aua ne i galo ia te oe le social lea. Teine o le Oli Club, social music from Young Lovers Band. Pena foi feta mai ai le susuga ia TJ Leo. ia ma MC Bosek. Pena o le Special Entertainment o le Siva Mua Dance Group. Ia a fai mai la e require le ID, e drink special, tidy dress code. Tala faitoa ma le iva si pae le tolu le vaveao. $5 le sapa ae $2 le pork buns. Ia po le keke puaa. $10 le ulufale. Oka oka ena $10 le ulufale. Ia ae maua ai lau free raffle. Ia na e ono e manumalo ai le hot bottle ia po le cash prize. Tua o ina i le tatou Club Royal o le a fai ai le tatou siva le kaikai. Pe toe lua vaiaso, e uma le vaiaso lea le lumanai. So atu ai ma le isi vaiaso, ia ona fai loa lea faataunuu loa lea o le tatou siva na. Ina i le 57 Cavendish Drive, ina i Manukau. A taimi nei, a koa ka le pese pe o manao mai le tamaitai. Oh, o ai foi le igoa o le tamaitai? Ia o ai foi se isi lea na manao mai le pese. Tamaitai, Molo Matafeo na mafuta mai na i fea, i fea ngai mafuta mai ina i Kalaisike. Ia faafetai lava le mafuta mai Molo, le pese lava ta atu, le gata lea o Cecilia Gautugamala, Gafa ia Kalai, Esther Asi, T-Tam, Arama Mua, na mafuta mai na i Campton, alofa tele atu ia Lina, le pese la ta atu mo Samantha Morris, ia ma Molo, ma Te Wila Tumalu, Vancouver, pena foi ma latou uma lava la se koe foi mai e rangi ia Kalai, ia Te Wila, ia latou uma lava la, ia faafetai lava le mafuta mai lau lako e ka aku pese le mo outou. E le pese mai ia Ed Sheeran, ia Ed Sheeran, ma le pese le fai mai. Lea la. Oi, o fea le mea sau ali, o fea le kako pese le sau, e se le mea sau. Ui kalofa e, o fea o iai, e kalofa e leo sau. Lea la. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my E kalofa e, ia o le perfect le ta mai le tamaitai, o le perfect le le usuina le pili o ua. E fefe, ia so la koe mai le pili o ua. Ia sa o lava, ia e fefe, le leaga ke le pili. Ia pili, pili sau. Pili, pili sau, sau i. Vale oso, vale oso pili, fea koe oso. Sau, sau, i le o sau, i le o mai. Le la koe ka aku le tatou pili o ua, ia langa ese le tatou perfect le taina atu, o le perfect le manao mai le tamaitai lea, o le perfect a le pili o ua, le ua sau, kalofa e, kalofa e, le ua mai. Ui, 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 filosofi mai e vaega lea pengi, ia lea fatali, fatali la, lea fai mai, ia lea ua sau, le ua mai, le ua mai, le ua mai, i kalofa e. Tai lava, ia le tamaitai na o Molo, ia le toe faamanatu mai foi. Oi, a lea ua le fiafia mai le tamaitai o Esther C. Esther C. Esther C, le se mea le fiafia po le sau pese. Oi. Tai lava Esther C, mai sau pese Esther C. La lau pese Esther C ka aku. Oi, lo ke lo pese Esther C. Malo ka aku pese Esther. Mafuta mai pea. Le koe kiki a uma le tala polokalame le valu. Ia o tangata atu lau pese le masani lava na e fiafia ai. Ma ka koe foi ma le pese Steine na le na fai mai. For me, darling, dive right in and follow my lead. Well, I found a boy, beautiful and sweet. Oh, I never knew you were that someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it Hallelujah to you, hallelujah. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I am with an angel in person, and he looks perfect. I don't deserve it. You look perfect tonight. Tole, o le mo kupu le kepi. Tole. Okay, what's this? Ole, se la fo sole. What's this? Ole ma fai sole si lo wale me. Ale wale ma fai ngo ko kana no sela. Sole o le mea nei tātou sole o fo le wasi sole sela fo kepi sole fe fe sole a kepi o tau lava no tātou le kepi. A tau no tātou e savavali ia le ngata le savavali ia e o foi tātou e a foi le mea. E o tātou e gym ia wā le vai atu le te vai atu le vaega le siva mai. E la wo o lava le wasi la foi o se sela i la ko. O sela sole. O sela la me lau panga. O lau panga lau ke sela ai. Ui e lau panga, e lau panga. E kere ki ki no. Kere ki ki no ku no follow i lau panga na masi. Le ai kere ki ki no. E. O ka se ka o ka sole. Ui o sela la ma sole o lima sole. Ma mafa. Mafa o lima. Mafa i no lo kau au. Mo ka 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 o ka ka sole. Ia e ali. Ia ua sela sela mai lau kama o kepi ua sela lava ia ia le le kolengi ia fai mai ua sela langa panga. O ka o kai e fe. Umalala. Faiga tamaitai o po off mai umalala. Fe auntie e ke lua wasi we faiga e stasi. Ia pena foi se Memphis Morris. Ia vai tātou e mafuta mai. Tam fai tātou foi le kolengi. Ia langa le lava vai atu la o lava i la o lava le mea o le wasi. O nā la o ka ko se sela foi le wasi. E tau ona tātou se sela pe a fai pe se vave. A te tira atu la tātou se sela fo. So le kere sela. Pa ku le au kere sela. La mo sela la panga. La panga la mo sela ai. O ka ka kere excuse o te mene tolo ka ku pe se te mai te esta asi. E tele la mana fiafia ai o ia e faafofoga mai o ia. O fe ele pese ka lo fa o fe o ia ai. E lea la ua tautala tautala e le ua fia vaai po o fea le pese e le i faigofie. So gofie le pese. Kama lea, le ua uma le tatou love song lea na tā atu. Ia, o le taimi tonu lava lea tatou, ia e tu mai loa i luga. A, kau tatou tu mai luga e fai se tatou pese. Ah, siva mai le tatou pese, le pese, le pese vave. E tau ona le matua tatou siva mai ai. Ah, o le pese le magai o le pese. Ah, le so la koe ka aku le pese, e lele ua sau. Woohoo! Leai, e ese a, ah, we a beautiful woman, e le igoa o le pese. Le so la koe mai. Ah, le ua sau, e le nā tonu a le ua sau. Beautiful woman! Latou uma lava i mafuta mai. You guys are so beautiful. Beautiful, oka oka, beautiful Samantha. Beautiful Geneva. Beautiful John. Beautiful Cecilia. Beautiful William. Beautiful Pao. Beautiful Esther. Beautiful Molo. Ia, beautiful ai le isi lea mai. Beautiful Alofa. Fea e laka pese. Alofa, e o le pese o e taualuga atu ai le tatou polokalame. Ah, alofa Leota, sai pele fatai lava sa Leota. Ah, beautiful Leota. Beautiful, o le isi lea beautiful. O, o mai lalo, o mai lalo, o mai lalo, o sau ke lalo, sau lalo. Beautiful DT Arama Aumua. Ia ma Auntie Tina na mafuta mai na Amerika. Beautiful. E pena foi beautiful Te Wila, Tiumalu. Beautiful Ohana. Matautia lava i tiga. A sau pe lalo, sau pe lalo. E ngaka loa i ua uma foi, i ua uma. Kalu, kalu fai. Ua uma. Ua uma. O ki ngā o kenge ua uma. Ah, talofa e le la so la ke isi lunga pe nisi te mafuta mai se ka o ke le beautiful la ka aku. Beautiful Viliamu Vila Ulu. A pena foi ma beautiful. Oi le se beautiful ka va ke ai ese mai beautiful o mantau atu. Oi e le ko kele. Oi le si ke pinga o fiu whakari lau pese ang po. Oh boy, oh boy. Beautiful Siniva. Beautiful oi Siniva. Ia e le vaega le sola kala atu la tu suafa le ke wale se taimi te lau atu ai. Beautiful Cecilia, beautiful Siniva, beautiful Serafina, beautiful Samantha, beautiful Tasi, Molo, Malay, Aniseto, pena foi ma Anita Brown, Mata Celestina, Alofa Leota, Tia Tai Taito, Ohana, Dorosani, Mariota, Savali Tavui, Edwina Tuilefano, John Mesake, Paulu Safo'i Tamiliano, Henry Sefo, Te Uila Tiumalu, ia ma DT Arama Aumua, ia ma le Aunty Tina Ala ane. Pea fatu mai o Chris Chris Ina, ia ma Aunty Tina na mafuta mai na i Pakuranga, pela foi ma Aunty Lina na mafuta mai na i o i Amerika i Campton. Pese la! Pese la ta atu mo toku malamana, ia matua le pese vave. O le pese le vave, vave, vave le pese, vave, vave. Oi kalofa ka ofi le pese lana ua toe faamanatu mai tamaitai lea o TT ui kalofa e. Sole, ko le sa o mea la, ko alu aku lau, ko alu aku le sa lua na, ko whaakali mai te pese. Ko alu aku le sa lua, ko ka ofi mai o pese se. Talofa atu ia Falaniko Gago na mafuta mai na Camden. Toe faailoa mai lava i siana mana mea tamaitai o TT Arama Amoa mai ma Falaniko Gago. Ko Falaniko Gago le mafuta atu Serafina Nelson ono faafetai lona mafuta mai ko amaka mai ko pese, ko amaka mai, ko amaka mai. When you're in love with a beautiful woman, I find time. le se ka kengo sela. E se ngo sela la la kasi. La ka wa ku le se lua le fa fa lua sa le. Ai ko ia fa le ka ofi mai sa le pesa sa le. Talofa atu mai tale Lini Masaga le mafuta mai, tale mafuta mai Lini. Tale ngate leo to tele latou nei Samantha Morris Molo makua le fia mangao ke pi mo singa se silanga lue o ka kai. Le ngate lea o Prince Aletia ia ma se ke le pese. Ko le la va lue. Lue mai o ke pi. Pena foi Esther Asina lo fiafia mai lana pese na ta atu. Ia pena foi ma Cecilia Ngangu Tunga Mala vai Mary la faele. Te mai Cecilia Lima Paulo Rimoni. Ia ma le tamaitai Molo ua ma ua malaka lue momoa fe ia Samantha KP please ka mai al pese mo le momoonga pai ia e teru tuala please. Ia le ua ia le tatou pese le fa uma totele pakalame Samantha Samantha uma ni ngalo. Avuta mai le iva se pa ele tula 11 e po 12 foi. Le te faisinga ka break la kiki lava ia on toe foi mai le fa wau tatou pakalame a te nei. Ia la ko ka aku le tatou fasalonga fa pisinisi lea. Ah lea lea Selfina talofa atu tamaitai Selfina le mafuta mai. Talofa la sunga. Faafetai lava tamaitai Selfina le faailoa mai le mafuta mai luga i a. Faafetai lava le mafuta mai a. Ia ae so la koe ka aku le tatou faasalalauga faapisinisi lea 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 so la i koe faailoa atu lava pe afai a kusi lalo o lau diary ia le gata i lea o lau kalena ia le gata i lea po o a lava mea i luga o le pusa aisa ia po o fea lava le mea e masani na e pasi foi ma e tilotilo atu i ai aemaise a tatou le mafuta mai nei Aukilani. Afai foi la e te fuafua e te malaga mai nei Aukilani i le tatou Queen's Birthday mo tafaoga ia aua ne i galo ia te oe ia le Club Royal. Club Royal le fai ai le tatou siva lea le taimi o le Oli Club o le soso o le musika ia e le tatou Young Love Band pena foi feature mai ai le susuga ia DJ Leo ia o le MC Boss X ia o vaega uma ia le DJ ai na pena foi ma le tatou Young Lovers Band Young Lovers Band pena foi ma le tatou Special Entertainment o le po Siva Mua Dance Group. Woohoo! Ka le manaia vavai o tino teine na la siva le po na Siva Mua. Ia fai mai ID required drink special ia na e special tatou drinks tidy dress code. Talo fai toma le iva si pai o tolu vave au $5 le tau o le sapa ia e $2 le tau o le pork buns ia po o le keke poa. $10 le ulufale ae free le raffle e ono e manumalo ai le tatou hot bottle ia po o le cash prize. Woohoo! Aua ne galo toe aso 2 Iuni. E tea mai le Aso Toonai nei, taeao, ia ma le Aso Toonai o le vaiaso lea a ono tua atu, na i ai le tatou 2nd of June, e fai e faataunuu ai le tatou siva na a teine o le Oli Club. Na, na, pei ona faafofoga mai ai, a le gata i lea, i le aso lau ka atu nei tatou faasalaga faapisini. E foi mai loa! O fea le mea ua tupu, o le a mea ua kupu, o le a mea ua le minoi mai ai le tatou masini, a e foi mai loa. Ou laku loa e ka aku le tatou pese lea, lea fai mai Penitala. Kama lava na le uosi Penitala. Aua ne, aua, aua ne tu, aua ne, aua. Ma koe, le latou luga atu tatou pakalame lea le Penitala. E pea uma nei tatou faasalalauga faapisinisi ia. O le tautua a le ClickX, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel top up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi nei loa le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. Le fale inisinia o le Sunset Auto Limited e te maua ina i le 81 Huia Road i Otahuhu. 81 Huia Road i Otahuhu. O le atu numera lea o le telefoni o le landline 276 o 561, 276 o 51, ia po le mobile o le 021 047 3543, 021 047 3543. Manatua e tala le tatou fale inisinia lea o le Sunset Auto Limited i le aso Tofi se paia le 8 i le taeao se paia le itula 12 i le po. Le Pacific Fresh po le fale oloa pula ua silafia e le mamalu o le atunuu, 423 Roscommon Road, Glendale, Manurewa. Tele oloa faamama avega mo oe ma lou aiga. Afio mai loa ma tala mai aao, aua ne i e misia latou faapitoa i vaiaso taitasi. Faafesootai ane le Tamaitai Pule ia Jazz, numera telefoni 09 269 6105 po o le 021 400 510. Le Pacific Fresh. O le Samoa loa pei i tu ma le Samoa loa pei i sa ua lagolago malosi le tatou polokalame o le taeao o le breakfast ma le morning show mai le 6 seia paia le 12 i aso uma mai le aso Gafua seia paia le aso Toonai. Manatua loa ona e asiasi fai le tatou website ma e susueina le tatou Samoa loa pei i tu ia ma e faatau ai lou masau pese ina o le faatau ai lau pese ina ia le gata i lea o lou lagolago malosi foi ina i le tatou Samoa loa pei i tu a le gata foi lea o le breakfast ma le morning show a le tatou Samoa Radio Talaave. Ia ma e Come on in here, our opening invitation. E na o nisi na o tara kapani pisinisi na o lo faasalalauina i luga o le tatou alaleo ia pei ona e faafofoga mai i ai ia manatua le tatou Click X mo tupe lafo i Samoa pea foi le Sunset Auto le Pacific Fresh ui e le misi le tatou ui fefe e le misi ai ke au le tatou Auto Direct lea Auto Direct lea e kele wana misi atu lea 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 lea. Afai sa isu sa, aua ne i galo ona e afio ane, susu ane, maliu ane i le afioga i le Aupepe Tiova Ana o le I Autos Direct Limited. Line telefoni o le 021 0325921 266 4845 po o le sui ifo i le latou address lea o 318 Grace Road Manurewa. Ia po o le latou email address lea o le iautosdirect@extra.co.nz. Manatua lena license, any license, own finance, no more lending. Manatua loa le afioga i le Aupepe Tiova Ana i le I Autos Direct Limited. E na o le tatou I Auto Direct Limited a faatau sau taavale i le aso a taeao i nei Aukilani ia nana e faafofoga mai. O le taimi nei, ia lea latou luga le tatou polokalame lea, le tatou drive time, ia lea ua 9 minute a le itula e 8. Manatua aua ne i galo, toe faatasi mai pe a ta le 9, ia lea la faatasi mai le susuga ia Petelo Lia, ma te toalua atu o afo le tautuaina o le tatou nuu mai le 9 se paia itula e 11. Matua Petelo Lia. Ka malo ke leo Petelo Lia, ina la faatasi mai o lau special guest na i le po nei. Petelo Lia, i le 9 se paia le itula e 11 i le afiafi nei. O le taimi nei, pese le pea faatalosagaina se tasi foi o tinā le ua vaai pei o le tamaitai o Leota, e faaiu ia Leota. Le ua le vaai atu i se o ko laku e, tuala kui, whakalofa aku ia TC Crawley, tai lava TC le mafuta mai. Ia, so laku lai kiki ai lalo. Pasalo te maua atu ale suafa o le tamaitai le na faatalosagaina mai le pese lea. Le pese fai mai le pese o le penitala. E fai mai lang penkala. Manatua e lava e aso la. I le mea o le penitala. Kua e lava aso mo le penitala pe a fai e i le isi alii ngā e tele ana tango ngā ngā le penkala le skin kikinga. Tiu skin ke sue lang penitala. Ia le ua uma le tatou polokalame lea, toe foi mai pe a ta le itula e 9. Ia, na, tou faasafua mai se KP. Ma ta le tasi, alofa atu, faafetai lava TT, Arama, ina mafuta mai. Oi, o le mo tupu, fe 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 fai solo nei mea ni, talofa e so la mai le fea, ui vai ia. Lea so la mai, ia lea so la mai le tulaga lea, lea vaavaai atu ai i, ia lea, le pese lea lau te ta atu, ta atu mo outou uma lava ia mafuta mai, pena foi le tamaitai a Serafina Nancy Nono, Eleni Masaga, ia mai latou uma lava ia mafuta mai luga o le tatou alaleo. Manatua aua ne i galo, ta le 9, faatasi mai, lea la taunuu mai le susuga ia Petelo Lia, ia lau special guest na nei, Petelo Lia, tauiliili Petelo Lia, ia e tautua atu foi faatasi ma au, i le 9 se paia le itula e 11. A o le taimi nei, ia o le tamaitai na faatalofa atu, Troy le, ia pena foi Flat F please, pena foi Cecilia. Taimi nei, ia la lako e ka le pese, pese lea pe ona moni manao mai ai le tamaitai na le ua alu atu lona igoa ke lopo feo i ai. Fai mai le pese o le penitala. Ia se i foi mai le tatou polokalame na faamatala atu lea o le tala na le penitala. Koe loa, pe a uma le tatou pese lea, pe a uma, pe a uma, foi mai, foi mai. Aua lava nei alu i se mea. Ta le 9 nei, te faatasi mai. Ia ona uma faauma atu lea o le faamatalaina o le tatou penitala. Manuia tele nei afiafi, ia fai se taumafataga, ia fai foi se lotu afiafi, toe foi mai loa la ia lea. Fai lava i ai ni ou alofaga Se i faa i i au nei se penitala Tusi mai ai ni upu. far.